Atu dehan hanesan ne'e. Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, ba jornalista sira sesta semana ne'e. Faustino da Costa hateten ho situasaun COVID-19 halo timoroan sira iha Indonézia atu fila mai Timor difisil, tanba fronteira taka, nune'e obriga sira tenke liuhusi dalan ilegál. Nune'e iha semana ne'e unidade patrullamentu fronteira kaptura ema hamutuk 30 ne'ebé tama ilegalmente mai Timor. Ita presiza haree de'it katak tama mai dalan ilegál ne'e iha buat rua, ida. Ema sira ne'ebé ho intensaun rasik para hakarak halo buat ruma ilegál iha fronteira. Ida seluk, sidadaun timoroan sira ne'ebé iha rai seluk, liuliu iha Indonézia, ho situasaun ne'ebé sira frekuenta, sira hasoru, dala ruma tama ita-nia fronteira sei taka, sei la loke ofisiál iha data ne'ebé determina. Entaun, obriga sira para hakur ilegalmente mai iha fatin sira ne'ebé saida. Ne'ebé maioria atu dehan de'it ba ita-boot sira. Iha semana ida laran ita halo kapturasaun 30 pessoas. Antes ne'e Komandu PNTL loke ona prosesu investigasaun ba pesoál Unidade Patrullamentu Fronteira ne'ebé deskonfia fasilita ema sira tama no sai ilegalmente iha fronteira terrestre. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, GMN.